Bu yakışıklı kardeşlerim dört dörtlük uyku apnesi hastası. Aslında uyku apnesi hastalarında genel görüntü işte böyle. Yemek yemeyi seven arkadaşlarım, uyumayı seven arkadaşlarım, daha 20'li yaşlarda. İşin en belirgin tarafı, sizin gene biraz daha iyi, bu genç kardeşimin normalde bile hırlaması, horlaması ve o yumuşak damağın hareketine bağlı sesli nefes almayı duyuyoruz. Sabahları yorgun kalkma, gün içi uyuklama, uyku hali, iş yapmama isteği, akşamları erkenden yemekten sonra uykunun gelmesi, uzun yol araba kullanırken içinin geçmesi, değil mi? Ne yapacağız? Bakalım. Hadi geçin bakalım.